ENDUROCU'dan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün büyük gün. Meriç'i motoruyla buluşturacağız. Bugün ilk sürüşünü yaşayacak. Hep birlikte yanımızda olursanız teşekkür ederiz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Bilginiz dahilinde olsun. Şimdi küçük motorumuza bakalım. Yükledik motorumuzu. Hiçbir şey düşünmüyorum ama şu an çok heyecanlıyım. Heyecanlısın. Akşam video izleye ben de video çekeceğim. Videolarını beğendin mi? Bu mu benim motor? Evet, yeni motor bu. Baba çok kötü. Hadi bakalım. Nasıl? Beğendin mi? Motorum bu. Evet, senin motorun babacığım. Benim mi? Evet, koçumun. Baba şu an hiç inanamıyorum yani. Benim mi? Senin babam. Benim Meriç motoruna kavuştu. Sevinçten heyecandan bekleyemiyor. Biz de hazırlıklarımızı yaptık. Motorumuzu park ettik. Şu şekil göstereyim. İzmir Karşıyaka. Mavişehir'in hemen yanında bulunan bisiklet yolunun kenarında bir offroad arazi yakaladık. Burada enduromuzu yapacağız. Şimdi Meriç'in ilk turları olacak. Dur babacığım. Şimdi beğendin mi motorunu? Çok. Duygu ve düşünceni alabilir miyiz kamera önünde? Vallahi çok şanslıyım. Bir de çok böyle ne bileyim benim olacağını tahmin etmiyordum. He. Yani alınca nasıl süreceğimi bilmiyordum. Şimdi önüme geleni sürüyorum. Ne yapıyoruz? Önce musluğu açıyoruz. Sonra cikteyi kaldırıyoruz. Dur babacığım. Ayaklarını buraya koyuyorsun. İleriye bak, tekere bakma, ileriye ver gazı, tekere bakma. Aferin. Bu kadar, gördün mü? Nasıl bir duygu motorun olması babacığım? Motorun olması böyle seviliyor. Oradan bakıyorum gidiyor. Got one life to live, don't let it go. You've got one life to live. She's singing. You've got one life to live, don't let it go. Don't let it go.
mu? Yürü, devam et. Where are you going? Going so fast tonight. Have you ever stopped beside the road to smell the rose of life? Take a breath now. Don't hold it in too long. Duygu ve düşüncelerini alayım. O şeyde gezmek çok güzel bir duygu. Nerede? Arazide. Arazide gezmek çok güzel bir duygu. Böyle sana yetişmek için çok gaz verdim. İşte bana yetişmeye çalışma sen. Ben seni bekleyeceğim illaki. Ama güzel eğlenceli. Eğlenceli değil mi? Evet. Tamam. Yok, kaybedince de pis. Geri vites yok kardeşim. Hep ileri, hep ileri. Yani. Kurban oldu. Biraz terlemiş kapı. Kayıt keser mi? He? Kes kaydınızı.